One, two, three. One, two, one, two, three. One, two, three, four. One, two, three. One, two. Maˇ tuˬ laˬ. Maˇ tuˬ le. Chi ve a oˇ chehˇ le, ngaˬ mawˬ yawˇ hui te g'a ve, oˇ ve k'awꞈ ca k'ai law. Hk'aw suhˍ k'awꞈ gaˬ ve pa taw, ha lehˬ tuˬ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ g'a kaˇ sheˍ yaˇ leh hk'e te ve, dawˇ haˍ tuˬ, nyi ma maˇ sha tuˬ dawˇ haˍ lo law ca mehˍ le. A ceh a ve nyi ma maˇ sha sheˍ hk'e taw ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ le g'a kaˇ pa taw leh, oˇ lehˬ nyi hpawˇ hpehꞈ yaw mehˍ, tawˇ daꞈ yaw mehˍ, balance lehˬ, cawˬ hpawˇ ha lehˬ cawˬ, cawˬ hpawˇ a ceh a dawˇ ngawˬ tuˬ awˬ yanˇ cawˬ yaˇ pa taw, hk'e liˇ yaˇ suhˍ ngaˬ nyi hehˉ ve nyi ma ha k'awꞈ g'aw laˇ. Miˇ hkaˇ ve a loˍ ha a ceh liˇ taˇ te ceh maˇ heˆ. Kanˉ te yaꞈ htuˇ dawˇ a htuˇ te le. G'uiˬsha sheh k'ai ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ te miˇ hkaˇ te laˬ ce ka tiꞈ shaˍ caˉ ha dawˇ nawˇ. Miˇ hkaˇ puiˉ laˬ yaw ce teˇ hpaˍ ha hk'aˬ htaˇ le ve ce laˬ. Yaꞈ chi pawˬ hk'aˇ te kawehˇ te leh, awˬ moˍ ceh daꞈ leh a nyi chi hk'e te ho g'uˇ yeˬ mehˍ ve, g'a caˉ cawˬ pa taw leh, te sheˍ teˇ ceuˬ le taˍ dawˇ ngawˬ maˇ yeˬ haw mehˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ a pa taw leh te sheˍ teˇ ceuˬ le taˍ dawˇ ngawˬ maˇ yeˬ haw. G'uiˬsha a nyi ha pehˬ laˬ ce, G'uiˬsha a nyi ha caˉ laˬ ce, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ dawˇ ngawˬ leh yuˬ ciˇ laˬ lehˬ, ka tiꞈ te laˬ ce hk'aˬ hk'aˬ suhˍ miˇ hkaˇ ve ka tiꞈ shaˍ caˉ yuˬ leh te k'ai ce chaw g'awˬ miˇ sheˍ kanˉ sheˍ g'a hkanˍ leh, miˇ suh ve leh shu dawˇ suh ve le shu chiˇ mvuh ce g'a hkanˍ haw. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo miˬ awˬ hponˇ cawˬ ce chaw hpehꞈ haw leh, chi hk'e k'oˆ gaˇ ce yaˇ. Hk'e te yaˇ suhˍ ngaˇ liꞈ hpu chi ve tuˬ leh, chaw yaˇ teˇ hpaˍ hkawˇ suhˍ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ hk'aw lo nyi ma dawˇ taˉ gaˇ taˉ leh dawˇ taˉ dawˇ yaˇ te chehˇ yehˬ awˬ ca awˬ g'aˇ ca pehˬ la. Kawˇ dawˇ ngawˬ hk'aˬ nehˬ, tcuh tcuh miˇ miˇ hk'aˬ nehˬ kawˇ dawˇ ngawˬ sheˍ. Kanˉ te sheˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ oˬ, oˇ ve te naˉ ve te oˬ, taˇ te ngaˇ maˇ k'oˆ ngaˇ maˇ tawˍ haw. Hk'e liˇ miˇ hkaˇ ve ka tiꞈ shaˍ caˉ ha, a cehˬ yiˇ viˇ a htoꞈ teˇ ceuˬ te maˇ te le. Yaˇ nyi dawˇ ve yaˇ nyi te, mawˇ tehˇ dawˇ ve mawˇ tehˇ te, teˇ chaw leh te leh maˇ yeˬ le awˬ ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ. Naˍ sheˍ liˇ naˍ haw, sha sheˍ liˇ sha haw. Teˇ pawˆ pawˆ ve a nyi teˇ ceuˬ te yaˇ yaˇ la te la hpu pehˬ maˇ law g'uˇ sheˍ liˇ chaw liˇ cawˬ haw. Hk'e liˇ hk'aˬ nehˬ g'a miˇ hkaˇ ve ka tiꞈ shaˍ caˉ dawˇ ngawˬ leh miˇ hkaˇ te laˬ kanˉ teˇ hpaˍ dawˇ ngawˬ leh te k'ai leh, miˇ hkaˇ ve nyi ma paˍ leh te k'ai leh, chi hk'e te leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ce yaˇ oˬ. Bon teˇ peˍ lawˇ shaˍ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ shawˍ ngaˇ hehˉ teˇ hpaˍ bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ lo la leh nawˬ a kuˬ piˇ chehˇ yeˬ yaˇ oˬ. Hk'e ve hpehꞈ k'o dawˇ haˍ leh, bon lawˬ hkawˇ liˇ nawˬ g'a kaˇ chehˇ yeˬ yaˇ oˬ. Ha lehˬ ve tawˇ hkawˇ a yuˬ leh nawˬ a chiˇ mvuh chehˇ liˇ g'a kaˇ chehˇ yaˇ oˬ. Ngaˬ hehˉ kanˉ te yaˇ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawˆ sheˍ pa taw liˇ nawˬ shiˍ chehˇ yeˬ yaˇ oˬ. Biˇ lawˆ leh pon liˇ sheˍ te chehˇ yeˬ liˇ, dawˇ le kaˇ leh yaw ceh teˇ hpaˍ te chehˇ yeˬ liˇ nawˬ shiˍ chehˇ yeˬ yaˇ oˬ. Hk'e pa taw yaˇ nyi, nawˬ ve a loˍ cawˇ nawˬ nyi hk'aˇ suh leh, nawˬ ve hteˇ liˇ cawˇ liˇ a ca leh, nawˬ ve mvuhˇ miˬ awˬ piˍ ca leh a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ, yaˇ nyi tawˇ hkawˇ chi ve yuˬ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ htaˇ, ngaˬ g'awˬ g'uˇ sheˍ yaˇ oˬ hk'e liˇ nawˬ ve awˬ ha hpu kanˉ te a sheˍ. Ngaˬ g'awˬ yaw sheˍ yaˇ oˬ hk'e liˇ nawˬ ve awˬ ha hpu hehˉ nyi ma awˬ hk'aw lo geh leh dawˇ hpawꞈ ve sheˍ. Leh awˬ g'uˇ suhˍ lo daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ, daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo k'ai g'a tuˬ nawˬ teˇ g'aˇ leh geh chehˇ leh gaˬ sheˍ. Yaˇ nyi bon lawˬ gaˇ sheˍ a naˉ vaˬ Aˍdanˍ yawˇ liˇ chehˇ haˍ yaˇ pa taw laiˉ shiˉ bon yehˬ lo la maˇ gaˇ sheˍ pa taw nawˬ geh chehˇ leh bon lawˬ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha-oˬ, chi ve liˇ na leh ngaˬ hehˉ bon lawˬ sheˍ hkehˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ nawˬ ve awˬ meh awˬ hponˇ nawˬ ve kanˇ paˍ nawˬ ve a loˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Hk'e pa taw nawˬ a ceh a yawˇ geh liˇ chehˇ leh gaˬ ve sheˍ. Yaꞈ shawˍ ngaˬ hehˉ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve dawˇ ngawˬ tuˬ le nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˍ ve mvuhˇ naw ma lo la cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'a piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hk'aw lo nawˬ chehˇ leh gaˬ leh ngaˬ hehˉ miˬ na chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ liˇ na yuˬ henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ, teˇ g'aˇ leh hk'aw lo nawˬ g'oˇ peꞈ a shaꞈ leh gaˬ sheˍ. Yaˇ hpu Yeˍsuˆ awˬ meh cuˇ leh lawˬ sheˍ yaˇ oˬ. A menˍ. Liꞈ hpu a ciˉ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ yeˬ yaˇ oˬ. Saˍ laꞈ kaꞈ taˇ k'oˆ yeˬ liꞈ hpu ve, teˇ tawn teˇ tawn g'aw pa ceˇ oˇ hk'e te ve tcuh kiˇ cawˬ ceˇ. Neˇ hehˉ ve nyi ma awˬ piˍ k'awꞈ chiˇ baˬ-oˬ. Nyi ma awˬ piˍ oˇ ve awˬ lehˬ, ponˬ laˬ htaˇ nyi hehˉ te chehˇ ce, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ haꞈ caˉ daꞈ leh, nyi hehˉ haꞈ heˍ ka leh, yaˇ behˍ tuˬ te viˉ viˉ ce teˇ hpaˍ haꞈ te leh luˬ vehˬ shiˉ vehˬ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ. Neˇ ehˉ ve nyi ma heh leh dawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ ceh maˇ cawˇ sheˍ heh leh daꞈ sheˍ kehˬ sheˍ awˬ hk'awꞈ, teˇ hpaˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ hoꞈ awˬ han heh neˇ ehˉ nyi ma awˬ suhˍ haꞈ ve tehꞈ oˬ. Leh Kaˇlaˇ ve k'oˆ ve, that ye put off concerning the former conversation the old man, which is corrupt according to the deceitful, and renew in the spirit of your mind, and that ye put the new man, which after God created in righteousness and true holiness. Therefore, putting away lying, speaking every man truth with the neighbor, for we member one another. Kaˇlaˇ ve awˬ ceuˬ hk'e k'oˆ ve lehˬ, nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˍ oˬ. Tawˇ hkawˇ chi ve maˬ teˇ yanˇ htaˇ chaw teˇ g'aˇ laˇ leh k'oˆ ve, Hey, pastor, how about I change to, like, I'm doing good and change to bad? What kind of question is that? Aˬ htoꞈ question leh oˇ ve naˬ chehˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ oˇ yawˇ mehˆ hk'oˆ maˇ daꞈ sheˍ, a te daꞈ ve mehˆ ve, mehˆ hk'oˆ daꞈ chehˇ sheˍ, a hk'aw mehˆ yuˬ leh hiˍ leh maˇ daꞈ tuˬ te sheˍ, teˇ g'aˇ g'aˇ liˇ mawˬ la nehˉ teˇ hpaˍ. Baˬ laˍ ma liˇ tehꞈ laˬ yeˬ awˬ hk'aw lo oˇ hk'e te leh yehˇ chehˇ law laˬ. Chaw oˇ hk'e te leh miˬ hk'aˇ k'awꞈ na maˇ daꞈ tuˬ a k'awꞈ te sheˍ, chaw g'uˇ a oˇ yaˇ mehˍ. G'uˇ gaˇ leh e. What kind of question is that? Okay. Hk'aˬ nehˬ dawˇ mawˬ. Aˬ htoꞈ question le. How about, pastor, I'm doing good and change to bad? It's your option. You may. You're welcome to do that. Okay. I don't know if benefit for you or maybe hurt you. Ngaˬ maˇ shiˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, it is your optional for you. Hk'e te ve, a nyi, chaw miˬ hk'aˇ k'awꞈ na te luˬ chehˇ sheˍ. G'uˇ sheˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'uˇ sheˍ. Nyi paˇ hk'e geh laˬ yeˬ chaw teˇ g'aˇ tuˍ hpaw lo chehˇ laˬ leh, yawˇ hawˉ mehˆ yuˬ leh yawˇ ve awˬ shaˍ teˇ hpaˍ giˉ shaˍ chehˇ lawˬ ce. Mvuhˇ ve awˬ chaw g'uˇ leh k'oˆ yaˇ mehˍ. Neˇ geh yeˬ chaw g'uˇ yaˇ, nawˬ liˇ ngaˬ liˇ uˉ hkeh maˇ daꞈ sheˍ, daꞈ chehˇ yaˇ yuˬ leh maˇ daꞈ sheˍ k'awꞈ te ve chaw g'uˇ hpehꞈ ve law hehꞈ. Lehˬ, ngaˬ liˇ nawˬ liˇ oˇ hk'e te chaw g'uˇ hpehꞈ la hk'e pa taw, daꞈ sheˍ g'uˇ sheˍ chi ve, chi ve awˬ hk'aˬ lo laˇ le leh k'oˆ ve, G'uiˬsha ve Spirit awˬ hk'aw lo laˇ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha ve Spirit awˬ hk'aw lo laˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yehˇ g'a sheˍ chaw teˇ, geh g'a sheˍ hk'aw lo geh leh chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve, kuˬ yeˬ teˇ yanˇ htaˇ na kiˇ cawˇ sheˍ yaˇ. Teˇ hkui kanˉ teˇ hpaˍ liˇ henˇ yuˬ kiˇ cawˇ sheˍ yaˇ. K'ai kiˇ yaˇ k'o a liˇ ngawˇ sha sheˍ yaˇ. Chi ve awˬ G'uiˬsha ve lehˬ, a loˍ G'uiˬsha ve teˇ caˇ awˬ hk'aˇ hk'aw lo k'ai sheˍ teˇ hpaˍ uˉ hkeh hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Chi ve awˬ lehˬ, G'uiˬsha ve nyi ma, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh awˬ suhˍ hk'e te leh k'awꞈ hpehꞈ ce lehˬ. Hk'e pa taw, chaw yaˇ a mya a nyi, chi hk'e te sheˍ chaw teˇ hpaˍ leh nyi ma awˬ suhˍ maˇ g'a sheˍ chaw teˇ hpaˍ, nyi ma awˬ piˍ hk'aw chehˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ, a viˉ a na awˬ viˉ paˍ hpehꞈ mehˍ. Yaˇ nyi hk'aˇ nawˬ ngaˬ nawˬ viˉ paˍ hpehꞈ yaˇ. Maˇ hpehꞈ. Oˇ ve hk'e, awˬ htaˇ law leh taꞈ k'oˆ daꞈ leh, awˬ htaˇ ve tcuhˍ ve baˬ na chi kehˬ ngaˬ naˉ kehˬ ciˇ bon maˍ yeˬ oˇ kehˬ ciˇ maˇ kehˬ ciˇ, shu chehˇ lo naˉ ve kehˬ kiˇ oˇ ve kehˬ caˇ naˉ ve kehˬ kuˇ leh oˇ leh kehˬ ve baˬ leh taꞈ ca leh, awˬ htaˇ haꞈ ve baˬ maˇ hpehꞈ. Shu mehˆ g'uˇ suhˍ lo, yaꞈ nyi hk'aˇ nawˬ ve ngaˬ awˬ lehˬ chi a chi taˇ leh G'uiˬsha hpu kanˉ te yaˇ, G'uiˬsha loˍ cawˇ a sha te yeˬ yaˇ oˬ. Shu maˇ mawˇ ve, g'uˇ tcuhˉ la leh, bon ehˉ la leh, a bon awˬ kaˇ la leh, miˇ hk'aˇ a loˍ haꞈ kaoˇ k'oˆ leh kaoˇ te awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, chaw chi hk'e sha hpehꞈ k'oˆ yeˬ le liꞈ hpu hk'aw, Hkriꞈ yaˇ 30 hkawꞈ ga piˇ chaw teˇ hpaˍ oˬ, miˇ hehnˇ teˇ hpaˍ hk'oˆ te leh naˍ nuˇ dawˇ chehˇ yeˬ le, caˇ tuˬ heh yaˇ caˇ maˇ g'a yaw le. Pawˇluꞈ chi hk'e k'oˆ leh, a nyi a piˇ chehˇ yeˬ mehˍ. Venˇ baˬ hpehˇ tuˬ shiˍ laˬ liˇ hpehˇ maˇ ve yeˬ chaw teˇ hpaˍ, chi kiˇ caˉ kiˇ la leh teˇ co piˇ teˇ co kaoˇ te chaw teˇ hpaˍ, teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ kaoˇ te chaw teˇ hpaˍ, haꞈ Pawˇluꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ hpehꞈ chehˇ yeˬ. Miˇ hehnˇ teˇ hpaˍ mawˬ jaˇ ve liˇ Hkriꞈ yaˇ te leh a k'aˉ tuˬ piˇ liˇ, Yeˍsuˆ a ha piˇ liˇ laiˬ hkawˇ k'ai liˇ, venˇ baˬ chi cawˬ hpehˇ maˇ cawˬ lawˬ. Nawˬ a meh chaw yaˇ nehˬ hk'e tawˍ lawˬ. Teˇ pehˇ ngawˬ ve chaw yaˇ hk'e tawˍ liˇ maˇ nawˇ lawˬ ve yeˬ leh, hk'e te teˇ pehˇ awˬ g'a te maˇ g'a daꞈ te chehˇ a. Uˉ htaˇ ve, teˇ yanˇ teˇ yiˇ yawˇ ceh teˇ hpaˍ liˇ a meh maˇ te hpehꞈ ve oˬ. Uˉ htaˇ lo caˇ dawˇ chehˇ yawˇ ceh teˇ hpaˍ liˇ a loˍ maˇ cawˇ yawˇ ceh ve maˇ caˇ hpehꞈ ve oˬ. Uˉ htaˇ lo k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ liˇ yaꞈ nyi ve G'uiˬsha loˍ maˍ cawˇ pa taw henˇ yuˬ cawˬ ve leh maˇ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ leh awˬ miˇ awˬ miˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo awˬ caꞈ nehˉ caꞈ leh yaꞈ chehˇ ve hpehꞈ ve yaˇ oˬ. Mehˉ leh, te hkawˇ te jaw heh, pon laˇ sheˍ awˬ yanˇ ngaˬ a shaꞈ k'awˇ naˇ leh 12 hk'aw lo a teꞈ chehˇ yaw ceh teˇ hpaˍ, venˇbaˆ taˍ ve yaw ceh yaꞈ nyi liˇ venˇbaˆ taˍ leh hpehˇ maˇ g'a sheˍ ve, chaw yaˇ nehˬ ve naˬ nuˇ dawˬ chehˇ ve yoˬ. Naˬ nuˇ dawˬ le ve hk'a k'o naˬ nuˇ dawˬ maˇ g'a leh mawˇ k'aw hk'aw shu yuˬ leh k'awꞈ ve chehˇ ve chaw yaˇ nehˬ hk'aˬ hk'aˬ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve mehˍ yaꞈ nyi dawˇ maw lo leh, nyi ma pa nyi ma maˇ pa ve, ca kaꞈ tawˇ k'oˆ ve maˇ laˬ. Nawˬ ve chehˇ kuiˬ chi ve htaꞈ maˇ tcuh haw, leh chaw chi hpaˇ htaꞈ maˇ tcuh haw, bon chi ve teˇ moˍ htaꞈ maˇ tcuh haw, nawˬ ve nyi ma ha tcuh yaˇ pa taw nawˬ shu geh hk'aˬ maˇ g'a chehˇ aw. Hk'aˬ lo geh liˇ pa ha leh cawˇ tuˬ, dawˇ haˍ tuˬ, hpehˇ paw tuˬ leh, shu caˇ meh dawˇ meh le, caˇ maˇ meh dawˇ maˇ meh, g'uˇ tcuh laˬ hk'e te yaˇ yeˬ. A nyi ve nyi ma cawˬ yeˬ, a nyi ve yuˇ hk'a ve ve, daꞈ ve nyi ma G'uiˬsha ve awˬ ha hpu sheh k'ai ve ve, nyi ma sha ve law ceˇ. Kaꞈ tawˇ a meh teˇ haˉ tcuh, taˍ kaˇ ve yehˬ kaꞈ tawˇ, yawˇ kanˉ taˍ g'awˇ ceh maˇ ceh yawˇ ve awˬ meh g'a kuˉ maˇ leh law, yawˇ bon maˍ chehˇ yawˇ hk'e k'oˆ chehˇ yaw. Hk'e pa taw nawˬ ve nyi ma, ngaˬ ve nyi ma pa tuˬ loˍ aw. Nawˬ ve pa ve ve, ngaˬ ve pa ve ve, G'uiˬsha awˬ ha hpu sheh k'ai ce nawˬ chehˇ ve ve, shu nawˬ haꞈ k'oˆ yaˇ a htoꞈ haꞈ hk'e maˇ ca dawˇ haˍ tuˬ cawˬ leh a gaˇ ve hehꞈ. Leh shu a te chehˇ yaw ceh teˇ hpaˍ a nyi a htoꞈ dawˇ haˍ tuˬ cawˬ leh a gaˇ ve G'uiˬsha awˬ hpu nawˬ sheh k'ai pa taw ha leh shu awˬ hk'aw lo hk'e te leh a shaꞈ teꞈ. Nawˬ ve nyi, ngaˬ ve nyi ma a shu pa g'a le. Ngaˬ pa g'a ve teˇ teˇ maˬ lo ve, uˉ lo mawˬ la nehˉ ve, a kaˉ hk'e te laˬ caˬ puˉ a kaˉ tuˬ ve chehˇ yeˬ chaw yuˬ leh oˇ hk'e te teꞈ ke leh uˉ lo g'a hteˇ piˇ hk'e te g'a te chehˇ yeˬ tuˬ mawˬ la. Ngaˬ yaˇ maˇ teꞈ tcuh hk'e le, uˉ ve ngaˬ mawˬ e teꞈ yanˇ htaˇ, ngaˬ te g'a ve ve, nyi hehnˇ ve uˉ nawˬ nehˉ, ngaˬ ve uˉ nawˬ nehˉ pa g'a ve ngaˬ na lo, bon yehˬ lo bon maˍ laˇ tcuh leh na lo hoˉ laˬ ve teˇ teˇ a lo g'a kuˬ hk'aw shaw yuˬ leh shaw pa piˇ a, ngaˬ te maˇ g'a. Shu te maˇ g'a, nawˬ yeˬ nawˬ pa liˇ te maˇ g'a, ngaˬ ve ngaˬ na liˇ te maˇ g'a. Teˇ g'aˇ leh nawˬ ve uˉ nawˬ nehˉ chi ve pa tuˬ te maˇ g'a, nawˬ teˇ g'aˇ leh hkanˍ chu te leh nawˬ teˇ g'aˇ leh yehˇ leh nawˬ teˇ g'aˇ leh pa g'a ce yaˇ. Chi pa taw mehˆ shu htaꞈ dawˇ le miˬ hk'aˇ k'awꞈ na dawˇ e leh, shu htaꞈ k'oˆ le shu hk'aˇ k'awꞈ k'oˆ e, shu htaꞈ te le miˬ hk'aˇ k'awꞈ na dawˇ leh te, chi ve nawˬ hk'aˇ k'awꞈ na hkanˍ chu te leh nawˬ hk'aˇ k'awꞈ na yuˬ ciˇ maˇ g'a ve chaw chi ve a ve. Chi ve pa taw leh, a nyi, miˬ hk'aˇ ve maˇ yuˬ ciˇ leh miˬ hk'aˇ maˇ pa leh miˬ hk'aˇ maˇ peꞈ maˇ pa yaˇ pa taw, teˇ nyi peꞈ liˇ hk'a shuˍ, nyiˇ nyi peꞈ liˇ hk'a shuˍ, 30 hk'aw peꞈ liˇ hk'a shuˍ, 40 hk'aw peꞈ liˇ hk'a shuˍ, awˬ lehˬ miˇ 75 hk'aw geh leh zuhꞈ hpeꞈ hk'aw lo zuhꞈ suhˍ htaˇ liˇ hk'a hk'a shuˍ oˇ hk'e suh yeˬ mehˍ. Chaw oˇ hk'e suh leh ha k'a tuˬ cawˬ yaˇ. Hk'e pa taw yaˇ nyi a nyi ve uˉ nawˬ nehˉ chi ve hkanˍ chu leh, a ceh ngawˬ leh pa kuiˬ pa cawˇ yaˇ ceh teˇ hpaˍ pa leh, te kuiˬ te cawˇ yaˇ pa leh, dawˇ ngawˬ dawˇ hpawˇ leh, gaˇ hpawˇ leh, kuˉ daꞈ ceh daꞈ ngawˬ leh, lehˬ cawˇ yaˇ ceh teˇ hpaˍ kaꞈ te shaˍ caˉ teˇ hpaˍ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ce yaˇ oˬ. Nawˬ ve uˉ nawˬ nehˉ chi ve a htoꞈ a shuˍ le. Laptop a shuˍ ce yaˇ oˬ. Nawˬ ve iPhone a shuˍ ce yaˇ oˬ. Nawˬ ve computer a shuˍ ce yaˇ oˬ. Computer chi hk'aw information ca ke hkawehˇ tawꞈ ma liˇ shaw geh law mehˍ. Daꞈ sheˍ g'a ke ve geh, maˇ daꞈ sheˍ g'a geh leh, hk'e te heˆ heˆ nawˬ ve nawˬ ve information maˇ jaˇ ve yawˇ ve virus te leh, useless kanˉ te maˇ g'a yaw ce. A nyi ve uˉ nawˬ nehˉ leh uˉ ve computer a shuˍ jaˇ ce. Hk'e pa taw, uˉ nawˬ nehˉ awˬ hk'aw lo a nyi te g'a yaw ce teˇ hpaˍ, nawˬ ve computer awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve computer awˬ hk'aw lo, uˉ hk'e sha awˬ ceuˬ laˇ geh ve ve virus nawˬ g'a tcuhˉ hk'a law. Delete g'a te law. Maˇ daꞈ yaw ce teˇ hpaˍ, maˇ loˍ ve awˬ piˍ teˇ hpaˍ delete te kaꞈ leh awˬ suhˍ teˇ hpaˍ information ke law. Uˉ hk'e te ve computer oˇ ve awˬ piˍ te leh awˬ daꞈ ma te leh k'awꞈ yehˇ g'a haw. Nawˬ ve ngaˬ ve miˬ ma liˇ oˇ ve a shuˍ haw ce. Shuˍ lo yiˇ ve ce paˇ leh, awˬ htaˇ awˬ lawn k'oˆ ve teˇ ceuˬ ngaˬ nyi ma hk'aw ke, uˉ lo teˇ ceuˬ yiˇ ve oˇ hk'aˇ te awˬ lawn k'oˆ ve nyi ma hk'aw ke, uˉ lo teˇ kaˇ yiˇ hpaw shu hk'aˇ awˬ lawn k'oˆ ve nyi ma hk'aw ke, daꞈ sheˍ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ saˍ laꞈ, paw htaˇ maˍ g'a ke, saˍ laꞈ paw sha maˍ g'a ke, saˍ laꞈ suhˉ maˍ g'a htaˇ miˇ lo maˍ g'a ke, oˇ cawˬ lo maˇ jaˇ pa taw leh, daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ g'a tawˇ, paw htaˇ maˇ daꞈ awˬ lawn g'a tawˇ, paw shu hk'aˇ k'oˆ ve awˬ lawn g'a tawˇ, leh paw hk'aˇ teˇ awˬ lawn g'a tawˇ, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ chi hk'e te pa taw, nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw crazy hpehꞈ ve leh, a htoꞈ teˇ ceuˬ ha awˬ te tuˬ naˍ, a htoꞈ teˇ ceuˬ ha awˬ dawˇ tuˬ naˍ, a htoꞈ teˇ ceuˬ hpawˇ k'ai tuˬ naˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ shiˍ hpehꞈ yaw. Chi pa taw a nyi ve awˬ hk'aw lo Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, a nyi ve awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ yaw ce teˇ hpaˍ haꞈ kuˉ daꞈ leh oˇ hk'e te teˇ hpaˍ kuˉ piˇ ve bon lawˬ piˇ ve delete te hk'a nawˬ ve awˬ hk'aw lo taˇ ke laˬ taˇ ca leh taˇ dawˇ taˇ te k'ai. G'uiˬsha awˬ hk'aw bon maˍ sheˍ leh, a meh te taˍ kaˉ maˍ sheˍ g'awˬ chi hkeh, saˍ laꞈ Eˇliˇsehˇ maˍ sheˍ g'awˬ chi hkeh, saˍ laꞈ paw htaˇ maˍ sheˍ g'awˬ chi hkeh leh, saˍ laꞈ suhˉ chi hkeh k'oˆ paˇ, saˍ laꞈ paw sha chi hkeh k'oˆ paˇ, nyi ma awˬ hk'aw lo ke laˬ leh a shaꞈ teˇ ve nawˬ ve daꞈ ve program chi hpehꞈ ve taˇ htaˇ, shu ve tawˇ hkawˇ maˍ yaˇ pa taw leh, a nyi ve nyi ma chi